الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Абу Салахь, Ӏа къастар тхона деза да хьо. Тха дегнаш хьо бахьан долаш доалаш да. Кӏалхара кхана догӀа долча къематдийнахьа Дала хьона пурба а делла, тӀаккха тхона шапаӀат даре сатесна а да хьона тхо. Дала хьайна дика динчарех вар хьо. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хастийначарех вар хьо. حملة القرآن أهل الله وخاصته. Къуръан дагахьа хууш берш, къаьстта Даьла гергара, Даьла гергара лаьш ба аьнна, Элчано хастийначарех ма вар хьо. Хьа да-нана кхана догӀа долча къемат الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Абу Салахь, Ӏа къастар тхона деза да хьо. Тха дегнаш хьо бахьан долаш доалаш да. Кӏалхара кхана догӀа долча къематдийнахьа Дала хьона пурба а делла, тӀаккха тхона шапаӀат даре сатесна а да хьона тхо. Дала хьайна дика динчарех вар хьо. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хастийначарех вар хьо. حملة القرآن أهل الله وخاصته. Къуръан дагахьа хууш берш, къаьстта Даьла гергара, Даьла гергара лаьш ба аьнна, Элчано хастийначарех ма вар хьо. Хьа да-нана кхана догӀа долча къемат